Helo, Mr. Mathaisonen, a beth dwi sy'n dangos chi heddi yw gwefan sy'n eitha diddorol I fi, gwefan o'r enw wordclud.com. A beth mae hwn yn gallu gwneud ydy creu patrymau fel hyn mas o geiriau. Ac mae hwn yn eitha diddorol nawr, os ydych chi eisiau adolygu falle neu os ydych chi eisiau gwneud rhyw prosiect ar gyfer Cymraeg, Saesneg, neu wrth gwrs unrhyw pwnc arall. Nawr, dyma ffordd mae fe'n gweithio. Chi'n mynd lan ar y top fan hyn, ac wedyn chi'n mynd mewn I words lists. Nawr, chi'n gallu gweld fan hyn, mae hwn I gyd mewn fan hyn yn barod, ond beth dwi'n mynd I gwneud, dwi'n mynd I gweud paste type text mewn fan hyn, ac wedyn dwi'n mynd I roi y testyn dwi'n sy'n rhoi mewn I fyna. So dyma beth dwi'n mynd I ddewis, cerdd Heddwyn, ac dwi'n mynd I just copio hwnna, ac wedyn dwi'n mynd I ddid o fe mewn, sef Ctrl V, mewn I fan hyn, a wedyn dwi'n gwasgu apply. Nawr, chi'n gallu gweld mae'n creu patrwm I fi fan hyn, ond os chi'n gallu gweld mae pob gair yr un maint, mae pob gair yn cael yr un pwyslais. So dyma beth gallwch chi gwneud wedyn, mynd nôl i'r word list, ac wedyn gallwch chi mynd trwyddo pob gair, a wedyn rhoi mewn beth yw'r pwyslais I chi sydd am yr gair yna. So, awdurdod. Falle bod awdurdod yn fwy bwysig, so ni'n mynd rhoi 2 fyna. Wedyn, bechgyn, cerdd am yr rhyfel byd cyntaf, bechgyn a dynion ifanc yn cael ei lladd, so falle rhoi hwnna. Ymladd, falle bod ymladd yn fwy pwysig eto, a wedyn ewn ni trwyddo rhain I gyd nes I ni'n hapus gyda y pwyslais ni wedi rhoi ar pob gair. Falle bydd hwn yn ymarfer da I chi, jyst I adolygu cerdd neu rhywbeth, neu cael gweld beth yw ystyr cerdd mewn ffordd gwahanol I beth ych chi'n gwneud ar hyn o bryd. So lladd 5. Wedyn, mynd lawr fan hyn nawr, Heddwyn yn Christian, so falle bydd hwnna yn 5 fyna, a wedyn dyn, roed hwnna yn 4. OK, so ni'n basgu apply, ac wedyn mae'n newid hwnna I fan hyn. Chi'n gweld nawr bod yr geiriau dwi wedi pwysleisio yn fwy. Nawr, beth gallwn ni gwneud wedyn? Gallwn ni gwneud yr gap size yn fwy os o'n ni se hefyd. Hefyd gallwn ni newid os o'n ni se hefyd. So, gallwn ni wneud beth bynnag. Wedyn, ni'n gallu, ar hyn o bryd, mae'r geiriau gyd tu fewn i'r siap. Gallwn ni gwasgu invert, a mae'r geiriau tu fas i'r siap. Wedyn, beth gallwn ni gwneud ydy dewis siap hefyd. So, gallwn ni dewis un o'r siapau hyn, a wedyn gallwn ni rhoi mewn I fyna. Nawr, mae angen I chi wneud siŵr bod chi'n dewis rhywbeth addas wrth gwrs, neu gallwn ni upload. Ac os ni'n gwasgu upload, ni'n gallu dewis siap. So beth gallwn ni gwneud wedyn, dwi ddim yn gwybod os mae rhyw siap addas gyda fi fan hyn, ond falle bod ddim, fi ddim yn siŵr. Right. Gewn ni plain map o Gymru. Fi'n gallu rhoi hwnna mewn, a mae'r geiriau nawr tu fewn I map o Gymru. Wedyn, gallwn ni cael y masg orno, ble chi'n gallu gweld cefndir y map fyna. Wedyn, ni'n gallu newid y thema, a mae hwn yn newid y lliwiau I gyd. So, gallwn ni newid y lliwiau fan hyn. Okay. Gyda dim problem o gwbl. Ac wedyn, beth gallwn ni wneud yw dewis y lliwiau os o'n ni eisiau fan hyn. So, gallwn ni dewis lliw, a wedyn apply. Chi'n gweld mae'r rhai pethau yn newid fyna wedyn. A wedyn fonts, dwi'n gallu newid y font. A wedyn wizard, ble fi'n gallu just rhoi pethau mewn a mae'n creu ar ben unan. Nawr, os dwi eisiau safio hwn, na gyd fi'n gwneud yw bod dwi'n deall y goden ac gallai wedyn argraffu fe, neu gallai I copio fi gyd os o'n eisiau hefyd. So, dyna ni. Dyna pa mor hawdd yw hwnna. Chi'n gallu gweld fi'n gallu safio fel llun os o'n eisiau gyda dim broblem. Right, dyna ni.
wordclouds gyda s, wordclouds.com. Ok, diolch yn fawr.